Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, nyalakan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terbaru dari Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Kito hormati Bapak Kepala KUA Urusan Agama atau yang mewakili, yang baru sajo sabanta ko manyampaikan sambutan yang sangat berharga untuk kita bersama. Selanjutnya, Bapak Wali Nagari Sungai Tarab atau yang mewakili. Selanjutnya, Bapak Wali Jorong atau Wali Korong Sungai Leman. Selanjutnya, para pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, labai pegawai. Selanjutnya, adik-adik remaja masjid. Selanjutnya yang kami hormati, Bapak basarato Ibu, mandeh-mandeh iduik dunsanak, pusako jo suman. Aduh. Umumnyo, seluruh kito yang berhadir dalam masjid pado malam kini. Partamo dan utamo sakali, ambo ingin mangajak kito basamo untuk mansyukuri nikmat Allah. Karano malam kini, Pak, Bu, dengan izin Allah, kito bertemu. Ambo ndak bisa manyangko, Bapak-bapak, Ibu. Memang udah diagendakan sejak tahun bulan yang silam. Kemarin ambo acara di Bekasi. Malam tadi ambo di dekat Cipulir. Dan paginyo ambo agendakan ambo tibo di Padang. Karano ambo acara zuhur di Padang Panjang. Bukan bawahnyo lagi Kayu Tanam. Alhamdulillah, Bapak Ibu, ambo sangat menghargai dan sangat bangga kapado generasi muda di siko. Bisa menghadirkan kami dan bisa meramaikan masjid. Semoga, sebagaimana disampaikan oleh Pak KUA tadi, semoga untuk tahun-tahun ke depannyo lebih ramai dan lebih bersemangat lagi. Amin ya rabbal alamin. Untuk itu, mari kita syukuri dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Lagi, Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat basarato salam samo-samo kito hadiahkan kapado arwah junjuangan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani di sarugo nanti, yaitunya Habibullah Mustafa Muhammad, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Coba. Salatullah salam ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin. Bapak Ibu, induak dunsanak yang sangat ambo muliakan. Malam kini kito menyampaikan peristiwa besar. Kalau tabligh akbar ko penyampaian banyak, gadang. Akbar tu gadang maknanyo, besar. Kapado induak dunsanak yang ado di siko, dengan mangangkat tema, "Bawolah dunsanak awak ka sarugo." bahayo. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Kecek Tuhan. Kalau kini namo itu firman Allah. Kalau bahaso bawah awak Padang, awak Sumatera, kecek Tuhan. Wahai seluruh urang Sungai Tarab. Wahai sagalo urang jorong Sungai Laman. Maaf. Yo, sekaligus. Apa yang dihimbaukan Tuhan kepada sanak di siko? أطيعوا الله وأطيعوا وأولي الأمر منكم. Bahaso awak, jujuang titah Allah. Kok bahaso kito batua-tua? Jujuang titah Allah. Jujuang titah Nabi. Jujuang titah ulama. Titah itu apo, kecek adiak-adiak kamanakan? Titah tu nakan parentah. How you understand? Yes. Kito diparentah Allah, kito disuruh Allah, kito diwajibkan Allah. Limo. Yang pertamo sekali, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Kalau iyo ka masuak sarugo, tembak. Baru sanak iyo lai masuak sarugo. Kau nak nandiang aja, bapa kena kau. Kena rako lah. Awak lah bujo kau mah, anu je nye. Nye itu tu lah. Lai siko baso, siko pakai nye. Nye nyo siko lah. Lah ya, baru sanak iyo lai ka masuak sarugo, Pak. Cubo ambil doa dulu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. Amin ya rabbal alamin. Pina cukuik jo amin itu terus apa? Usaho bae. Di dunia, salamaik ne, ya Allah. Di akhirat, salamaik lo ne, wahai Allah. Dari narako, tainda ne, masuak ka sarugo. Ndak bagarah karajo tu, Pak. Ndak apo jo amin-amin. Sumbayang indak, masuak indak, sumbayang indak, baco Quran indak, mangaji indak aja. Akan masuak sarugo lo rencana. Malu awak dek malaikat, lalu macam dia. Kama. Ka sarugo kama. Lai sabalari tadi, yo, tadi lai. Sumbayang Isya, lai. Patang. Ah, patang je ndak. Kenapa? Apa tadi salah, Pak? Baru azan ni masuk ke baru. Allahu Akbar. Kalua ibu-ibu, bapak di rumah sadolah. Takana di bawah tu Madinah. Madinah, Makkah, bilo lah takbir, urang pakai rolling tu, Pak. Kadai tu pakai rolling. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ditutuik langsuang kadai. Urang ka basajik sajo. Wah, kok tu apek tu gariang model ko, Pak. Yo bana Allah jenawi, Pak. Sabana tanang, damai dan tentram. Tapi di awak kan indak. Urang azan, urang sumbayang, lai di rumah ni bisa lah sumbayang ni. Ndak alun tantu, sudah sumbayang, sudah tu, eh. Iko banyak kini, Pak. Di kalau model tadi tu, ah, urang azan Isya tu dengan model. Ah, pintu rumah tu tabuka pakai talakuang ibu. Rumah tu tabuka pakai talakuang ibu tu. Itulah jalan lo, gadi-gadi. Alhamdulillah. Ini harus dipertahankan. Jangan sampai karena ambo katibo kini, ya. Kalau kawan, kalau nak foto awak dek saminggu di balakang. Wah, ka pai Muhammad Arif. Awak yo pai aja. Ambo wakatu di Bekasi, ka jalan Tongkol. Ah, urang nan indak pernah ka surau, ka surau kini. Urang nan indak pernah taklim, taklim kini. Urang nan indak pernah hadir, tibo kini. Kecek ambo, alhamdulillah. Ah, tujuannyo, tujuannyo mancaliak kagagahan ambo. Inyo penasaran, di YouTube dicaliak. Di anu dicaliak di Facebook, baa bantuak urang. Kiro dah tibo dah masih ko, ijau aja bantuak e. Kan jawab aja, bisa gagah foto tu. Kiro iko lo bantuak panjang. Tando e doh, ah, bilo ambo ka bali sakali lai, langang urang, tu tando jo pai bacaliak tu gitu. Ah, dulu lah nampak pai bacaliak. Pak Ustaz ni, mas ka pakai Ustaz dah. Nak pakai tongku dah kan? Jadi Ustaz kan mungkin lah. Nah, boleh-boleh saja, nggak apa-apa. Tapi kalau di kampung kami, di pondok pesantren kami, mengeluarkan itu gelar tuanku. Nah, kalau bahasa nasional itu Ustaz. Nah, sama aja. Lalu, Bapak Ibu yang menghormati, di tema ini tema yang paling bagus. Mengajak keluarga ke masjid, mengajak keluarga ke agama, mengajak keluarga kepada yang benar, artinya mengajak keluarga masuk surga jannatul. Yang pertama sekali, pastikan jujuang titah Allah, patuhi Allah. Siko lai tadanga azan limo kali sahari samalam? Dek ma ketua tadi? Ketua tadi ka ma lai? Ni ketua ni tahu ni, Dinda. Sama makan. Setiap waktu azan, itu, Pak, di lahiriahnya suara urang tu, Pak. Di lahiriahnya orang azan tu. Pado hakikatnya Allah memanggil. Hayya 'alas shalah. Teh talua lah, yo teh talua minta ko. Sabalah aja minum tu. Minum teh talua lah. Teh talua. Nambah lah urang main tadi. Kecil awak minta teh talua lah. Jadi, boleh tu, dia tak tahu. Ah, wah, main bako babayo pamain ko. Teh talua embek. Bukan masalahnya. Hayya 'alal falah. Urang macam tu taruih ni tu. Awak taruih lah. Ada. Yo. Galak aja. Allah maimbau. Awak bakoa tu ko, baanca, ambo nak managah bakoa tu, sadang azan tu, antian jo lu. Cubo tanda, bukan masalah. Doa. Lah sudah azan, akhir dia. Tando lai ado sedikit imanmu. Tando lai ado sebutir zarah iman. Pi urang azan, urang solat, awak apo karajo awak taruih jo, ndak ado tatagun, ndak ado takona. Siko takana tu takona. Hah? Samo. Takona kan? Takona tu. Sabananyo takona tu siko biasonyo, Pak. Kalau ka Bogor, takona tu sabananyo lain bunyi. Kalau ka Bogor, takana. Kalau di siko nagori, ya. Iyo, dah. Nagari apo nagori? Dasar. Nagari. Nah, samo je. Minimal indak nak ado aia putiah di minum sabanta dulu. Tapi kalau ado, tapaso kubua yang mati kan. Iyo. Kalau ado kali awak yang mau ado si Allah ada, Pak. Bului. Minangkabau, tu nan Minangkabau. Nan bakilek lah bakalam bulan Sangko 30. Awak ado duo macam surang je, Pak. Apa dia? Awak ado itu. Tutup aku tu bocek. Astagfirullah. Contoh, apa contohnyo? Mau nak nyinggung ke, no? Mancontoh aja, ya. Kubua-kubua itu ado nak bagus, ya. Tu jangan minum. Ah, sakali, bismillah. Jadi, nono je sadang, ya. Dibaco, "Bismillahirrahmanirrahim." Bo bajaknyo, Pak Wah, tak bana, ya. Lah, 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 lah. Ini iman. Jadi, apabilo bapak-bapak inyo sanak yang menghormati, iyo manjunjuang titah Allah, tadanga panggilan Allah, bergetar jiwanya. Taraso dinyo ado tugas. Iko fungsi remaja masjid kah, Tuangku? Tidak. Iko fungsi iman. Bagaimanapun remaja masjid mambuek acara, kalau sabisik dikit iman tidak ada, ndak ada geser. Mako itulah remaja masjid ko manggarakkan, bagaimana sakali sabulan maundang ungku, maundang sutaik-sutaik dari jauah, dari Padang, dari Sumatera, dari mano, dari mano-mano tadanga, ustaz, diundang. Tujuannya apa? Meramaikan masjid dulunyo. Dalam meramaikan masjid, lah ramai musajik kito di sana, baru banyak masalah yang kito pecahkan. Lah basamo kito di masojik, baru banyak nak kito buek. Kito awak tigo. Imam, cek. Labai, cek. Tambah tigo. Ya Allah. Banyak tonggak pado awak. Tonggak ampek urang tigo. Malang kito, Pak. Sajik kito mewah. Gayanyo bangunan Turki, Pak. Dananyo 1,5 miliar labiah, Pak. Bukan saketek dana. Lah ka disudahan, Pak, buek kubah aja 70 juta labiah. Buek kubah tu, Pak, murah sajo, Pak. Kalau awak kini ado 140 urang, 500 ribu surang, oke, kini yo, salasai kubah. Awak kan dalam waktu akhirat tu. Ah, awak anu namo ge masuk. Tapi kalau untuk urusan dunia, ndak kayu janjang di kapiang, Pak. Baa ka baa dapek, bali kursi, dapek. Bali lamari, bisa. Bali alek, bali oto, bisa. Pil baralek, bisa. Orgen 5 juta dicatat tu. Kana tu 5 juta orgen. Ancak 5 juta tu, ibu, sadakah ka surau. Itu ndak orgen tu. Kalau orgen, apo hukum orgen tu bagalek? Cubo, apo hukum bagalek tu? Baorgen, pakai baju minimalis, macacalian pusek ka urang. Apo hukumnyo? Diundang, apo hukum, Mak? Ayam apo? Mano ayam, eh? Haram. Ah, yo, haram. Oi, kalau ndak orgen, ndak lasuah. Ndak semarak, ndak semangat. Yo dah, buek lah. Tapi ingekan. Oi, artis, pakai baju deh. Suai pakai baju. Nyo ado lo dunsanak urang ko babaju, tapi samo jo batu lanjang. Baa kiro ibu tu. Nyo lai babaju, tapi nampak aja di luanyo. Andeh Sabtu mangaji lo ni. Andeh baco buku. Cek tahu lo deh, sadang baco buku deh, sadang ngaji lah. Yo, sadang baco Yasin, sadang baco anu, aja awak tantu ndak jo pakai. Awak disepelean aja, ya, aja, aja. Bapak Ibu, para pemuka masyarakat yang kami hormati. Di ko kaji nan partamo, ati Allah ko, kan? Kalau memang kita mensaksikan Allah Tuhan, Muhammad kito, Rasul kito, maka pastikan target setelah syahadat, sumbayang limo kali sahari. Baa mako sumbayang awak bisa limo kali sahari sabalun tu, nyaman, damai, Lasuah, pastikan musajik kito bagus. Ah, ko mambangunkan jamaah. Baru awak tu pengen ka masjid. Kenapa? Masjid awak lah rancak. Sajik awak lah bagus. Karpetnyo baru. Catnyo baru. Di ateh ko kopa rancak. Jadi awak tu pengen, tibo saat awak pengen ka masjid. Tibo saat awak ingin ka masjid. Nah, bagaimana bisa ini terjadi, Bapak-bapak, Ibu-ibu? Caronyo adalah tambahkan iman. Tambah, jaddidu imanakum, imanikum, perbaharui keyakinan, perbaharui imanmu kapado Allah Subhanahu. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wa qadar khairihi wa syarrihi minallah, minallahi ta'ala. Lai picayo Tuhan awak Allah? Oi, urang, lai picayo Tuhan awak Allah? Nan urang je, nan urang anjing lah. Oi, sagalo dunsanak nan urang jo. Tuhan awak Allah lai picayo ah? Kakak tu kan aja urang jawab, nan mana anjing tu kan buah je. Itu loh, pokoknya sama matematika. Kalau memang Allah Tuhan, cubo kito cari. Cubo kito buktikan, kalau iyo kito batuhan ka Allah, kalau benar kito manjunjuang titah Allah, cubo caliak perintah Allah itu sabarapo persen tubuah kito ko untuak Allah. Hidup sahari samalam, sahari samalam tu bara jam satau awak? Bara, 25, Ibu? Eh, 34. 24 jam. Lalok manuruik kesehatan dokter bara jam? 8 jam. Ko 7 awak je. Awak 2 jam lah, 3 jam. Tekor awak lah. Ini tekor. Tapi dia lah, kalau lambek lalok dek baibadah, lambek lalok dek mangaji, lambek lalok dek gara-gara baribadah, nah, Nabi sumbayang kadang-kadang Bapak Ibu lansuang tahajud jo subuah. Nah, 7 jam, 8 jam, 7 jam lah, 8 lamo dah. Jam bara lah 10 lah? 10 ah. Jam 11. 11. 11, 12, satu, duo, tigo, ampek, limo, jam 6 jago eh. 8. Kiro-kiro kalau jam 6 masih ado ujuang subuah tu, nak masuak suruik tu lah. Kalau jam 6 labiah lah, lah. Jam 6 ka tibo labiah tu suruik. Nah, kurang sajam kali. Kurang sajam. 7 lah. Ah, mulai jam bara tadi? 10 ah. 11, 12, satu, duo, tigo, ampek, limo. Ah, dia. Kok ka masuak kini kan subuah kan, 7 ah, 5 kurang 10 ah, ataupun 5 kurang 5, Pak. Ah, jago jam 5. As-salatu khairun minan naum. Sumbayang labiah bagus, labiah rancak pado lalok. Lai tadanga dek tu? Lai tadanga dek andeh? Yo bana lah ko. Bara jam deh lalok? Jam bara deh mulai lalok tadi? Ndak, nan kaji tadi. Kan ado nan iman deh tu. Awak ndak bisa digicu dah, Pak. Iyo, manantu deh. Bara jam lalok deh? Tadi disepakati bara? Mati lah. Nah, tu jawab. Nah, tu lah dia cakap. Itu andeh akibat kalau andeh maremehkan kajian. Beko andeh mambaco, japak sajo, silakan baco. Ndak ka tantu doh, Bapak Ibu. Kamampuan manusia hanyo satu, ndak bisa duo. Sajo mambaco tu tarang aja kecek buku tu je. Wah, baco jo. Ni kan muah tarang, tarang sih tarang. Bila paham, tidak paham. Kan tu ni dah bara jam lalok tadi. Cubolah. Takok-takok taki. Akok ayam jenaka. Di sini berkokok, ari dah siang. Bela awak takok taki lagi. Allah nak maulang tu andeh sulang jo lai. Untuak mandeh bundo kanduang tu andeh sulang jo. Baulang baliak. Lalok sahari samalam tu minimal 7 jam untuak kesehatan. Nah, andai balalo tadi jam bara mulai? Jam 8, 9. Ancik no. Dulu be yo. Betul. Itu lu. Jan banyak lah jawabnyo, dak di mangaji ko. Yo, andai lalok tadi mulai jam 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, jam 3 andai jago. Lai jam 3 andai jago? Tu jam bara yo? Jam 12 jago, dak subuah itu yo. La ilaha illallah. Masya Allah. Hah? Jam 12 malam tu jago. Tu dak lalok tu lah. Oh lah, cak, itu bantuak, itu mangko andai tadi. Sumbayang tahajud, sumbayang subuah. Hah? Tahajud mangaji. Tahajud mangaji, zikir. Mantap, berarti ndak cukuik 7 jam ibu lalok. Kurang sehat ibu. Siang ni lalok, Bunda? Jarang lah nyo. Asai lah. Apo ni ndak ado? Suami. Oh. Ndak balaki yang naik mobil. Patuih lah. Astagfirullah. Astagfirullah. Lah, jadi Bapak Ibu, kita lihat kajian kita tadi lah. Kalau dia pasambung jo, cewek, Pak, tapaso mancari laki, Pak. Kalau sudah aja lu, kan lah madok dengan gaji tu dah. Ndak, kalau itu ndak gaji lah. Ndak tantu jo makan gaji dia. Itu lah, kan lah madok itu. Tu, Bapak Ibu. Nan di balakang, suduik ni tarang mandeh. Lai nampak ambo sinan. Ndak pindah kamari. Tu yang masalah satahun junjungan nampak? Lai nampak ambo. Lai bara nampak, ciek nampak apo duo? Ah, mantap, alun bara itu dah. Kalau duo-duo ambo nampak lewat itu tu, eh, alah tu tongko. Lah duo-duo tongko dicaliak. Ambo sudah, ya, Pak. Kembali ka fokus permasalahan kita. Dalam rangka membawa sanak kamanakan urang kampuang ka surga, pastikan kito dulu mambawa kamus, pastikan kito dulu mambawa ibadah. Jadi, baa caro iko, tibo permasalahan sahabat. Saksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Dan saksi bahwa sesungguhnya Muhammad itu adalah Rasulullah. Ko dalam kaji, Pak. Kalau sekadar mangecekan Tuhan dan Allah, sadunia ni bisa ngecek. Tuhan aku Allah, semuanya pandai. Wah, jo namo Pak tu pandai tu. Manyabuik, "Ah, Tuhan aku Allah." Iyo. Pandai mah manyabuik Allah Tuhan, pandai awak saudara. Tapi bagaimana sebenarnya batuhan ka Allah? Bagaimana sabananyo manuhankan Allah tu bagaimana? Kalau mangecekan Tuhan aku Allah, Nabi ko Muhammad, kitab suci ko Al-Quran Karim, kiblat ko Baitullah. Kalau mangatokan sekedar mangatakan, gampang. Tapi memaknai kalau Tuhan itu Allah bagaimana? Kalau iyo oleh Allah Tuhan awak, mako sagalo parintah Allah sapanjang tubuah, sapanjang mambayang, kito karajoan. Sumbayang talok? Tu balimo je. Sumbayang sanggup? Talok sumbayang? Karajokan. Jan cakap lai kini yo. Siapo yang manyabuik lai kini, bisuak indak, Anda mendustai diri Anda sendiri. Engkau pembohong. Kalau urang lain dikicuah, Pak, mungkin ado jo untuang ado saketek, Pak. Tapi kalau diri sendiri yang dikicuah, Pak, "Yukhadi'unallah wa ma yakhda'una illa anfusahum." Mereka membohongi, katanya akan memusuhi Allah, akan mangicuah Allah. Ah, kato, Pak, den ndak sumbayang nah, den. Sehat den, nyo. Baranak je den, nyo. Siapo tu ustaz tu, ah? Ka surau lah tu, ka basojik lah tu, solat lah tiok hari tu. Tu mambantu iduik, eh. Anak je sakik. Ah, den ndak sumbayang lah, ndak sakik. Anak lah. Baranak aja tiok hari nyo, kecek. Tiok hari baranak, bau lah. Dia terbohongi, nyo takicuah. Takicuah di nan tarang sanak oi. Ka mano? Kama ka diadoan takicuah kalau nan di tarang? Ari tarang, awak takicuah. Sagan awak sanak. Malu apak-apak. Malu awak mandai-mandai kanduang ambo. Adiak-adiak pamuda, ari tarang awak takicuah. Baa takicuah, eh? Urang dah sibuk ka masjid, urang dah sibuk baribadah, urang salawatan, urang zikir, urang tasbih, urang tahlil, urang sadakah, urang umrah, urang bapacu haji, urang pacu ibadah. Sampai taruih kito bapacu mangumpuan pitih. Astagfirullah. Mati, pitih awak kumpuan, tingga. Urang maningga, sagalo ibadah dibawo. Untuang awak, awak nan mancari pitih, untuang apo urang nan baibadah? Pitih tu taurus ko. Pitih tu taurus. Samo jo pia. Lah jago pagi, panganai mangeti. Baru tabuka. Alah ka ladang, kok ka ladang, mamanen, manu bibit, maisi kasiak tanah, palibek. 5.30. 9.30, makan. Pai dek, masuak anu bijo. Jam 12, makan. Istirahat dulu sajam. Jam 1, pai lo baliak. Karajo, sumbayang. Bayar tu. Ndak sumbayang awak, kan ndak baa nah doh. Kalau ndak sumbayang awak, Bapak Ibu, litak paruik awak. Hei, ndak sumbayang awak, litak awak. Kalau ndak makan, ah, kalau ndak sumbayang, lapa paruik awak. Baa urang jawab urang nyo. Dek pamit ko kini. Kalau ndak sumbayang awak, lapa paruik awak, Bu? Sia nan lapa paruik ndak sumbayang? Kalau ndak makan awak, lapa paruik? Kalau ndak sumbayang, lapa paruik? Ah, tu berapa banyak urang ndak sumbayang. Lapa paruik kalau nyo ndak sumbayang, lapa. Ado kawan, jak mulai jago sampai sanjo makan lu jago. Abang urang sajo, abang. Azan urang azan, azan. Mulai kalua, tibo malam ado. Makanyo sampai sanjo, makan jo karajo. Tadanga urang azan dinyo, tapi makannyo. Kadang-kadang tu, nampak awak dek, lalu urang azan, nampak awak makan dek, dek, samo. Apo tu, Mak? Jawi. Apo tu? Jawi. Oke, apo lo, Pak? Apo, Cik? Jawi, Cik. Dia kalau batanyo urang, baa mangko sabab jawi ndak sumbayang? Sia tahu jawab? Ah, ini kaji lah. Dek joleh lah, dek awak kaji. Labiah urang murah. Ah, masih ado 15 minit. Ah, sabab mangko jawi ndak sumbayang ko? Sabab ai ciek nyo, Bu, Pak, karano nyo ndak urang. Tu sabab. Ciek tu jo sabab tu jo. Tanyo lagi. Weh, weh. Baa ndak sumbayang kau? Ado jawab, ado yang karano urang, ado mah. Di perbedaan itu penyebab, eh. Kamu mana sumbayang? Inyo ndak ado urang tu lah. Cubolah pareso kalau ko ado urang, eh. Bawa ka rumah sakik, ko ka bawa ka urang, bawa jawi, suntik, eh, vaksin, cik. Cik, eh. Kambiang, ndak ado sumbayang. Bangih awak ka bawa lah. Iyo bangih ka bawa. Marah ka bawa. Sakik ati ka bawa. Nan yang tu sakik ati. Aqimis shalah li zikri. Dirikan salat untuk mengingatku. Matematikanya, orang yang tidak salat, tidak ingat Allah, terputus dengan Allah. sumbayang, mako nyatalah baginya kekafiran kepada Allah Subhanahu. Sia mambantah, tagak ka mai. Kareh tu, udah ado kareh, udah. Baliak, cubolah sia nyampai. Kalau ndak kami sampaikan, baa. Kalau ndak kami agiah tahu, baa, sanak. Lamak jo makan bete-bete. Makan capek, minum capek. Kalau ka balaki tasasat, ka babini bulu. Pian lah sumbayang. Ambek lah. Cilo, taruih lah. Mari kita berpikir sanak. Cubo kita pikir. Awak lai ado bamato? Sia buek tu? Jaso Allah mambuek mato ciek jo, Pak. Sujuik jak kini pai ka kiamaik, Pak. Alun tabaleh, Pak. Ciek mato alun kaduo lai. Awak lai banyawa? Sia manjadikan nyawa? Allah. Cubo baliak. Bara harago nyawa? Kalau ambo, Tuhan, ambo, ambo ndak sumbayang, ambo, ambo yang sudah tabek sana. Tapi dek Tuhan tu, innallaha ghafurur. Tuhan tu pangampun, sanak. Tuhan tu panyayang. Nabi Adam, ciek dosonyo, Pak, dilombuikan ka dunia. Umaik Nabi Muhammad, banyak, sado doso ado deh. Bazina ado, lesbian ado, maliang ado, mambunuah ado, bagunjiang juara tigo. Samuanyo doso awak. Tapi kenapa umat Muhammad kalau mati masuak sarugo? Adam ciek doso dikaluaan dari sarugo. Sarugo kalua. Bo, Adam, lai tahu ibu Nabi Adam? Apa masalah? Ciek dosonyo sanak, ciek satu, atu, aso, aso. Wahid. Wang. Ciek doso, buek doso ciek, tacapak ka dunia. Awak buek doso banyak-banyak, masuak ka sarugo. Hebat awak. Asa buek apo? Ciek sabuiknyo, Pak. Karano pangkek keagungan umat Nabi besar Mustafa Muhammad. Karano awak umaik Nabi Muhammad, diagiah dulu Tuhan. Doso banyak diampunan, saudara. Baa pulo Tuhan, karano umaik Nabi Muhammad. Umat kekasih Allah. Nabi Muhammad itu kekasih Allah. Ah, lah dek, Bo. Bawa pulang lah ciek tu ni. Kok batanyo urang, baa sabab e jawi lah sumbayang, lah dapek kaba awak kini tu? Lah dapek informasi awak dari ambo? Apo nyabab jawi indak sumbayang? Ah, tu ha, sakali lai lah. Apo nyabab jawi indak sumbayang? Ah, caliak lah sudah ko. Banyak tu mah. Apo yang dia apa-apa gitu ya? Apo masalah manusia ko namo sumbayang? Sumbayang tu perintah Allah, perintah Jokowi basuntik langsung lapor basingampi. Tasasak nak basuntik awak, suntik awak tu suntik lai, awak tu lai. Lah basuntik awak tu. Ayo tu, lah bara kali? Ciek tu. Kaduo, alhamdulillah. Ado nan ciek, ado nan duo. Buek tigo, gaya anak tu. Giliran perintah Allah, giliran perintah Tuhan, jauah-jauah ai bakanai. Tuhan manjadikanmu, Tuhan maagiah makanmu, Tuhan manyehatkan, Tuhan manyakikkan. Allah memfasilitasi Anda semua, tapi kenapa Anda abaikan ini jasa Allah? Anda berbahaya. Nanti tibo di akhirat, Pak. Tujuah langkah tu kiro-kiro dari adiak tu kamari lah. Atau dari Buya, dari Ustaz kamari lah tujuah langkah. Langkah, langkah, ayo tujuah. Awak bakubua situ lah. Tujuah langkah urang maningga kubua awak, tibo malaikat. Sia malaikat tu tangkanyo dalam kubua itu kan ado. Malaikat Danang. Nah, ko tando e, Bapak Ibu, kilek kaki, balimo lah ka kaki. Kilek kaco, lah ka muko. Berarti awak lah nandak baranti mangaji. Kito ka minum kopi, kaji mungkin kito cukuik sedemikian dulu. Kok talalu. Kalau awak minum lah, ngaji. Oh, tak. Apa mau nambah, Pak? Kalau mau ngaji, kau tu labiah apa sudah? Aku cari tahu lah, Mak, ada apa? Kalau mau deh, kau je nak pandai mau mabuk apa pun dia. Apa kayak awak je pada puas tu, ka mangaji, apa minum? Cubo pakai yang lain, mampek je lah. Ya, pakai je, Pak. Oh, awak nak kabur, yo indak. Tanyo nah lo, mari eh. Mari kito ko, mangaji wak lo ko minum. Mangaji, ataan sagalo minum. Ndak ka dapek ngaji gitu lah. Mangganggu suasana bantuak e. Suasana awak lah lasuah tadi, ah, baganggu deh. Awak takuik ko kapado awak bului dah lah, macam ni. Ha. Balai. Ngaji jo ya. Bapak sudah awak lai. Kita payah kalau kopi awak ngaji jo pare. Lamo nang ngaji ke mana? Dari tadi gincah deh. Aneh kan? Aneh aja. Ambo menghargai panitia, Bapak Ibu, tapi jangan ganggu lah ambo mangaji. Kok kapitan kopi sabalum mangaji dari tadi, atau sudah mangaji tu, beko ambo sudah mangaji ko bapai lai. Ya lah, ambo nak satu kopi, tapi ambo mangaji jangan diganggu. Beko nak tantu jo bangga, ambo nak bayar, Pak, dari Jakarta, ambo kajan nak bayar, Pak, mangaji. Bukan dari Pariaman aja, Bapak Ibu. Ah, tibo siko. Ayo. Pak, lanjut. Salah lanjut. Cok minum. Ado kan barampek tu. Nyo takuik sabananyo, beko ustaz ko sudah, urang lari lai, sia ka makan gitu kan. Nan dipikiri itu tu. Tapi mohon maaf, Ibu, beko ndak dapek. Ndak dapek beko kaji. Mubazir ambo lah payah. Ambo mangaji, Bapak Ibu, ciek yang maminta je, paham jo kaji ambo. Pitih ge ndak ado yang maminta. Tanyolah, ado pernah ambo minta pitih? Kirim bali oto, bali sopir ambo, rokok ambo ado minta dia? Ndak ado lah. Ndak ado ambo cari pitih ge ngaji ko, Pak. Tapi yo, ambo cari berkah. Kok dapek namo sampai tu, dapek di sana ambo aladi dah. Kalau bisa, Pak Ibu, ambo baliak siko, namo indak sumbayang, sumbayang sudah tu lai. Alah, teh berpitih tu. Ndak ado agiah-agiah, beko bali minyak ambo, sopir ambo, rokok ndak ado agiah, ndak babaa kan ambo tu. Kalau ndak sagan apa? Bah, sudah deh mangaji, Pak. Supayo awak sumbayang. Kalau ndak sumbayang, kana kecek Muhammad Arif. Tando indak. Dapek kaji tu. Oh, nampak kau nak, eh, lupo. Tanyo kek lupo. Lupo. Kaji malam. Cari KTP. Jawi pulang. Akhirnyo KTP manusia Islam. Kampuang Bonai. Eh, Kampuang Bonai, ado Bonai. Leman, Sungai Leman. Nagari Sungai Leman, Sungai Talam. Urang kiro eh, pindah sumbayang. Aja dia tu, bantuak-bantuak urang. Jadi paham? Kareh bana mamarah. Ndak kareh itu, itu pasal yang nyata. Tu kayak itu, orang yang salat, salli, berhubung dengan Allah. Berhubung dengan Bupati Pak Eka. Siapa Bupati siko? Eka lah. Jo Bupati je lah. Tibo Bupati siko mangecek jo bangga bana. Bupati siko duduak je deh. Iko jo Allah. Kenapa anda tidak bangga? Salli, fadhali, salam, barakatuh. Allahu Akbar. Hilang segala kegiatan. Habis segala masalah. Tidak ada yang ada. Tidak ada suara lain. Yang ada hanya Allahu Akbar. Indah, yang paling indah dalam hidup berhadapan dengan Allah. Berhadapan dengan manusia, berhadapan dengan presiden, berhadapan dengan gubernur, berhadapan dengan bupati, biasa-biasa bae. Tapi berhadapan dengan Allah, luar biasa. Tidak ada kegiatan lain, tidak ada kerja yang lain, tidak ada aktivitas yang lain. Apabila takbir, putus hubungan dengan alam. Hanya zat Tuhan yang ada. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Baru Bapak Ibu. Sudah tabligh akbar, namanya ndak sholat. salat, mulai salat. Berhasil ambo mangaji kamari tu. Damayang dak bakasapoan tadi doh. Sudah tu kini lai, baliak basajik, sudah ngaji, nyo mulai bakasapoan di salat. Yang dak amuah bayia utang. Tangah kaji surau basajik, nyo amuah bayia utang lah. Tu baru anda menerima dakwah. Tapi kalau yang dak salat tetap jo dak salat, yang dak puaso tetap jo dak puaso, yang dak sadakah tetap jo dak sadakah. Arti dakwahnyo apo? Apo hasil dakwah? Ndak ado, udah itu nyo. Hasilnyo mungkin mancaliak ustaz. Dewa sombong ustaz. Eh, kau ya, menurut Tuhan, Muhammad Arif TBS, buka apa ya? Muhammad Arif TBS, sobok ceramah babarat kan hari. Oh, tibo di kampuang kami ni. Rumah den makan di rumah. Ha, den ni kau kan makan minum kopi di dalam aja kau. Kau anu sutai tu. Tiancak, kato ngaji kan? Kalau dah ditagah, kok satu ngaji, Pak? Kalau dah ditagah, itu kok agak satu ibu-ibu di sana mau satu ngaji dah. Itu dia bang. Santai aja, ngerti lah. Lah, taruih. Terus. Nyo taruih terus samo. Kito testimoni dulu, Bapak Ibu. Di dunia ko kito iduik bara lamo, Ibu? 6, 7 atau 80 tahun yang biaso kini nyo lai. Nan 90 lah agak jarang, Ustaz. Nan 100 lah agak payah awak cari urang kini. Apolagi 110 ah. Malah bara lamo, Mak? 29 lah. Dia kan tidak tahu pernah. 69 ya, Mak, ya. Kalau manuruik sabananyo, Mak, 69. Kalau patuik lah mati ni, Mak. Nabi awak bara umua, eh? Mak, Nabi, ha? Kalau ikuik Nabi, kan tigo mati ni, Mak. Tapi dek Tuhan masih sayang ka Mak. Masih diagiah waktu untuak baribadah, untuak yasinan, baco surah Kahfi, baco Quran, tasbih, tahmid, tahlil, la ilaha illallah. Ya Allah, Bu, umua 40, ndak jo madok ka Tuhan. Lah umua 63, ndak jodoh. Itu kito rugi total. Kenapa? Di dunia 60 tahun hidup, 90 tahun paling tinggi kini nyengko. Tongko. Tetapi kita rugi. Kenapa? Nan kita cari adalah untuk dunia saja. Nan ka dibawa ka akhirat ndak ado. Sumbayang, belum tentu salat anda diterima oleh Allah. Sadakah, belum tentu diterima. Puasa, haji, umrah, belum tentu. Awak kan sudah isya tadi sado nak murah. Kalau alah macam tu, alah, kalau nak, nak alunan, baru semangat awak deh. Kalau aniang je, bapak kanal lah boleh. Bentuk lah banci, awak kan bentuk, eh. Mati awak jilat. Sudah awak jilat. Ha, cubo jawab dunsanak ambo yang hadir pado malam kini. Lah sumbayang awak Isya, alah salat Isya awak tadi? Lai diterimo dek Allah? Sia nan tahu? Ado? Yang tahu hanyo Allah. Baa mangecek itu dunsanak? Lu tahu apo sajo sumbayang awak diterimo Allah, eh? Baru tahu tu. Allah itu tingkat ketelitiannyo cewek sedikit. Tingkat kelitian Allah tu 9,9, 99,9 demi 9%. Tu ketelitian keikhlasan. Sumbayang kenapa? Bukan sumbayang apa gini? Urusan nanti buah gini mah. Sagan bela awak. Buru-buru kata, "Usalli fardal isya." Allah. Lu tibo, Ustaz. Ciai. Sia pe baik, ambo pe baik. Urang ko ka surau gara-gara ambo tibo. Inyo sumbayang ambo pe payo, eh. Tapi ambo ke surau. Allah cap, engkau salat jamaah, engkau ke masjid, bukan karena Allah, cuma karena ingin dirusak, karena ingin itu, karena ini, karena ini, asalkan bakarano je, cie je, Bu. Allah tidak terima. Awak tahajud supayo cegah panyakik, tahajud dah ditolak. Sebab anda tidak ikhlas, anda salat bukan karena Aku, engkau salat karena sakit. Tu kan harus hajat, minta ka Tuhan. Wasol aja, minta sembuh, minta sehat, minta rezeki, minta istri. Minta bini tu, buliah. Baca itu, usalli sunnatal hajati, supayo dapek bini. Allah. Aceh malaikat, dek ah.